Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aziya añára saiyúm de yián toriya B mazé hoódde, Now answer the questions. Now, ehón, answer the questions, juab do sual ginor, use, estemal goríyore, none of, a few of, a lot of, and all of. Iínoré estemal goríyore sualor juab ín doya. Tóile ere sual diyé de sairgó, sairgó mazé juab diba. Tóile foila sualor mazé diba de, none of loi juab diba. Tóile yar bador sualor mazé a few of loi diba, yar bador yar mazé a lot of loi diba, ebar lastor yar mazé all of loi juab diba. Ere zengori diyé de engori eriya. Tóile, how many of the squares are green? Edin square diyé diya, sarkuinna hodin cokol diyé diya, pung diyé diya, punga, inore square buli hono. How many of the squares are green? Square or bútottu hodún square ail? Tóile square hodúggun ail en hoiyé sual goijjé diya. Tóile martun bana none of lekí loi zaibi yar mazé, e none of ibá di loi zaibi. Tóile how many gán haçi juab lekíbar somot mazé none none lekí di loi zaibi, of odde lekká asé uá. Tóile none of the squares are green. Hono sarkuinna pung háil nái. Tóile how many of the squares are small? Hodún square cóñço? Tóile yar bade asé a few diye no, ar a few diye no de, a lot of diye, a lot of dim diri. Tóile añára lekíyum de, a few of the squares are small. Tura gorí square ókkol gura. Tóile añára bana how many gán haçi diyore juab lekíbar somot mazé a few of fán lekí di loi zaibi. How many of the squares are big? Hodún square bodda? Tóile a lot of diba diri yar mazé. A lot of the squares are big. Beca beci square ókkol bodda. Tóile how many gán haçiyore a lot of lekí diba. Yar mazé all of loi juab diba. How many of the squares are black? Hodún square ókkol hala? Ere beggún hala niya, inde saide skin goraiya kitab hísabe ped kessú kessú no uçé duwa. Tóile all of diba diri yar mazé. All of the squares are black. Somosto square ókkol ki hala? Ere engori diba diri ne, none of, a few of, a lot of, in diba diri. How many of the beads? Beads hoóde ki aró hobar né? Futi asé de, futi, futi. Girls ókkole beci sinibo ya. Futire hoóde beads. How many of the beads are yellow? Hodún futi ókkol ólodda? Tóile none of diba diri yar mazé. None of the beads are yellow. Hono futi ólodda nái. How many of the beads are big? Hodún futi ókkol bodda? Tóile a few diba yar mazé. A few of the beads are big. Tura gorí futi ókkol bodda. How many of the beads are small? Hodún futi ókkol gura? Tóile a lot of diba diri yar mazé, juab or mazé, yián borabor tákibo no. A lot of the beads are small. Beca beci futi ókkol gura. How many of the beads are black? Hodún futi ókkol hala? Tóile all of the beads are black. All of the beads are black. Somosto futi beggún hala. Te ere hoódde, how many of the bushes, bushes hoóde zongolore hoóde, bush hoóde zongolore hoóde ne. How many of the bushes are big? Hodún zongol ókkol bodda? None of the bushes are big. Hono zongol bodda nái. How many of the bushes are dark? Dark hoóde añdárore hoóde. Tóile hodún zongol ókkol añdár? Zongol olla buli kessú dahá no za deri, gas gusar olla añdár mikká lage deri. Tóile a few of the bushes are dark. Tura gorí zongol ókkol añdár. How many of the bushes are small? Hodún zongol ókkol cóñço? Tóile yar juab lekíba de, a lot of the bushes are small. Beca beci zongol ókkol gura. How many of the bushes are brown? Hodún zongol ókkol brown, metta rongiya? Tóile all of the bushes are brown. All of the bushes are brown. Somosto zongol ókkol ki metta rongiya. Gas tas fuana mikká giyé deri uá. Yar bade asé yar mazé, ei mazé hoódde make 16 meaningful sentences. 16 wá de asé furussaf maáni wala sentence ore banaito fara. Tói buijjó né? Tói diyé de asé, there are a great girls. asé becá-becí zérfuain ókkol, but kintu there are not many boys, bicí ki nái, morotfuain nái. Tóile iín de asé eçé sairgúa diyé diya, e sairgúa de asé entú gorí, sairgúa gorí faribá, tóile sair sairé 16 no né. Tóile hoddúr tóile elain le banai fare, tóile elain mazé there are a great pens, asé becá-becí holom ókkol, great hoó de thaloré hoó de, budaré hoó de rene. Tóile there are a great pens, asé uggúa holomor buda. But kintu there are not many pencils, bicí ki nái, let pencil nái. Endilla banai diba diriya. Tóile añí zekkán banai ki asé, sairgúa banai diyé, ar inde asé bad baki 16 onora banaiba incállah. There are a great girls, asé uggúa maiyafuaindor buda, mani maiyafuaindor thal, but kintu there are not many boys, bicí morotfuain nái. There are many pens, asé becá-becí holom ókkol, but kintu there are not many pencils, bicí ki nái, let pencil nái. There are plenty of men, asé furaiya manúic ókkol. Plenty of hoó de furaiya, boraiya. Tóile there are plenty of men, asé furaiya manúic ókkol, but kintu there are only a woman, asé cúdu uggúa maiyafua. There are many cats, asé becá-becí bilai ókkol, but kintu there are a few dog, sorry, there are, er mazé a few ibá. There are a few dogs, asé túra gorí kuñur eriya. Bana banaiba incállah. Er mazé hoó de rewrite each of the following sentences. Lekó alamottú edde sentence gunore in two ways, dui torika, dui cokolor mazé, mani dui rastar mazé, as shown, dahái diyé de endilla, in the example below, lamattú edde mesalor mazé. Abar só, rewrite each of the following sentences. Lekí do lamar fottí ek sentence ókkolore in two ways, dui torikar mazé. As shown, zendilla dahái diyé, in the example below, lamattú edde mesalor mazé. Te lamattú edde mesalor mazé engori dahái diyé, engori de asé onora yó dui torikar mazé lekó. Tóile kitab loi gorí diba sóya. Ijir mazé ya. Tóile ijir mazé asé, ijir mazé hoó de, there are 40 rulers and three pencils. There are, asé, 40 rulers, 40 fit kaim, and three pencils, ar tinnó let pencil. Tóile 40 fit kaim asé, tinnán de asé, tinnó ki asé? Let pencil asé. Tóile keén hoiyé de, 40 fit kaim ar tinnó let pencil asé. Tóile inor de asé duwa, dui torikar mazé keéngori gorí de sóya. Ek torika óilde, there are a great many rulers. Asé doóñr uggúa fit kaimor thal, but kintu there are not many pencils. Bicí ki nái, pencil ókkol nái. Te arek torika loi hoó de, there are plenty of rulers. Asé furaiya fit kaim ókkol, but kintu there are only a few pencils. Asé túra gorí let pencil. Tóile yá a great many loi eggúa diyé, baade plenty of loi eggúa diyé yá. Tóile great many óilde doóñr thaloré hoó de rene, plenty of mani óilde furaiya. Tóile garin de sonora diba de eriya. Añí duwa eggúa gorí di ar bad baki ar tinnó tuáñra goríba. There are 50 desks and four chairs. Asé 50 desk ar sairgán chair. Tóile ibáre foila ek cókol loi banaiba de. There are a great many desks. Asé becá becí desk ókkol, but kintu there are not many chairs. Becá becí chair ókkol nái. Number two, there are 60 buses. Asé 60 bus and seven trains. Ar háñttan rel. Tóile there are 60 buses. Asé 60 bus ar háñttan de asé rel asé. Tóile ibáre dui torika loi banaiba. Ói, iántu uore ibá hoó no za holla ya. There are 50 desks and four chair or mazé ek torika loi banaiba de. There are a great many desks and, sorry, there are a great many desks, but there are not many chairs. Tóile asé doóñr uggúa deskor thal, mani buda, kintu ki nái, bicí chair nái. Tar arek torika loi banaiba de, There are plenty of desks, asé furaiya desk, but kintu there are only a few chairs. Kintu asé dé tura gorí ki ókkol, chair ókkol. E banaiyé dé asé ya, pencil edde ya, ruler zagar mazé ín faltaibó dé, mane desk edde chair faltaibó dé eriya, ín endilla. There are 60 buses and seven trains. Asé 60ttan bas ar háñttan rel. Tóile ibáre foila banaiba dé, there are a great many buses, but there are not many trains. Asé beca beci kar ókkol, kintu beca beci rel nái. Ar matta banaiba dé, there are plenty of buses, asé furaiya bas ókkol, but kintu there are only a few trains, asé cúde tura gorí rel. There are 30 rooms, asé 30 kamra, and five blackboard, ar fañssán hala board asé. 30 kamra asé, fañssán hala board asé. Tóile ibáre engori dui torika banaiba dé eriya. There are a great many rooms, but there are not many blackboards. Asé beca beci kamra ókkol, kintu beci ki nái, blackboard nái, hala board ókkol nái. Amatta banaiba. There are plenty of rooms, asé furaiya room ókkol, but kintu there are only a few blackboards, asé tura gorí hala board ókkol. Engori tuáñra ín banai diba dé ene. There are 100 policemen, asé 100 fulic morotfuain, and 12 police women, ar asé dé 12 fulic maiyafua. Tóile foila dé asé a great many loi diba, ba arek torikar mazé plenty of loi diba. There are 200 cows, asé 200 gai goru, and eight sheep, añctúa bera sól. Añctúa ki sól? Bera sól. How many meaningful sentences can you make? Hodún furussaf maáni uçé dé endilla sentence ókkol tuñí banai faribá? How many meaningful, hoduggún maáni uçé dé endilla sentences, sentence ókkol, can you make, tuñí banai faribá? Tóile bout banai faribá no de, 16 foijjonto banai faribá sóli. Each boy, fottí fua, in my class, añár kelasor mazé, has, asé, a ruler, ekkán fitkaim. Tóile each boy in my class has a desk, each boy in my class has a shirt. Tóile ibá loi fottí gulé sairgúa, yáto ya sairgúa, añctúa banai faribá no. Tóile ene di diba dé eriya, each boy in my class has, fottí uggúa morotfuattú añár kelasor mazé asé ekkán fitkaim eriya. Tóile every girl, fottí zerfuaindottú, in my class, añár kelasor mazé, has, asé, a dress, uggúa dress. Each boy, fottí uggúa morotfuattú, in my class, añár kelasor mazé, has, asé, a shirt, uggúa shirt. Every girl, fottí uggúa zerfuattú, in my class, añár kelasor mazé, has, asé, a desk, ekkán desk. Acá gorí buzí faijjó. Video ekkán lamba mikká no, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.